emoyeni bakithi kuyatshisa emoyeni yethu kwemkanwami soluze emoyeni bakithi kuyatshisa singethi emoyeni yethu kwakubuhlungu emoyeni bakithi kuyatshisa emoyeni yethu kwemkanwami soluze emoyeni bakithi kuyatshisa singethi emoyeni Today in the program we'll be talking to Ubaba Herbert Vankomo. Ibizo lakhe lempini kwakungu It Rugare. Yena la he was part of the people ababe ngamabutho eZebra. So sisesigabeni sediba lapho sizabe sixoxisana nobaba sizwe imbali yakhe. Baba Nkomo, welcome to the program. Ngiyavuma. Yeah. So asiqale ngokuthi usitshele nje ukuthi wena uzalelwe ngaphi wakhulela ngaphi. Mina ngizalelwe eDiba. Kona la ngizalwa koPhede. Phede ngibizo lika baba mkhulu, ubaba nguDina. Ngizalwe mhla ka 14 April 1954. Ngafunda eThekwani uSabu A to standard 6. Ngasuka after standard 6 ngakho Bulawayo ngayenze form 1 form 2 correspondence. Ngasuka ke lapho ngaye eGoli. Ngasebenza eGoli ngo77 ngachiya iGoli ke ngaye eMpini. So wakwenza wachiya iGoli kona le wayeMpini wawusuboneni mbusuzweni? Kahle mina ngangibala kuma newspaper. Ukhanga ukuthi kwathiwa amagorilla. Amagorilla bayarate izitolo bethatha imali, berate amabhasi bethatha imali. Kahle mina ngakwazi ukuthi ngisazi ukuthi ngizaphiwa umbhobho, ngaphiwa umbhobho ngiyanyamalala egcekeni kulomuthi oliphiwa ukuthi unyamalala egcekeni. So into engangiyifuna ukuthi inyamalala egcekeni ngithathe izimali, into engangiyifuna. So wena wafuka thola umbhobho ukurobha amabhasi. Ngakwazi ukuthi kurobha, sithi kuthatha. So susuka kona le eGoli siya Zambia usiyalanda umuntu okunyamalala. Umuntu uyacatsha egcekeni. Uhamba njani? Ngasuka eGoli ngaye eFrancistown, from Francistown ke ngasuka eFrancistown ke ngaye eZambia. Uyenzela ngaphi training yakho? Ngafikela enkambeni okuthiwa iNampundu. Ngahlala from February to April. April ngasuka ngaye kwenye inkamba okuthiwa iFC. Kulapho safika sayivula leyo nkamba yithi sabe first bantu kufika khona. Sathola kulamasotsha amagorilla eFrelimo. Khona apho by about 6. Hayi sahlala ke until June. June ke asuka ngaye ku training eAngola. Lapho ngatraina khona eAngola. From June until December. So wena specialize ku-infantry, ku-communication? Hayi ku-infantry. Ngikho specialize ku-infantry. So abanye ama-instructor wawulawo lapho ngoba? Ngalo khona eAngola ku training. Yeah, ku-Angola yena. Ngangilo Socha, ngilo Dubi. Babe ngama instructor. Lo munye semkhohle ibizo lakhe oThombani uBocheni. uBocheni uDubi kunguSocha yoma instructor yethu abe ngu3. Thina the rest singama kids singama recruit si train. So sa train silama Cuban lama Soviet Union. Yiwabe sitrain ama Cuban yiwabe train kahle ama Cuban. So yayinjani training yakho? Hayi i-training yanje ama training wonke ngoba i-training ivele imnandi suyiqedile. Nxa usatraina kulobunzima obuthize lobuthize. Yiko okukhipha ukuthi uweli Socha. Ngoba ingaba i-training esoft awukukwanise ukulwa impi. So uyabutrainwa impela ukuthi ube physically fit. Lokudla ungadli usuthi ngoba egangeni uzakwanisa ukuthi uhlale 2-3 days ungadlanga. So ufanele ukwanise ukuresista ukuthi ungadli too much udle ukuthi kubamba ithumbu. So sasidla kwawuthonga kwakulo wayepheka umunye umkhubheni kwawuthonga uMashwaya. So uyaphonga ukuthi akunika kuyigabhanya kwakule gabha lekuphakulula. Uyakunika kuyigabhanyana kuncuncuncu uthi hariba uthi hamba. Hamba.
hamba kuphelele limili vela kuyindawo kodwa kwakumnandi ukudla kwakhona irice le-beef ndoda kwakumnandi kodwa-ke hayi i-training yona yayi-right impela. So uqeda i-training lapha uqonda nga? Ngiqede i-training ngabuya futhi njalo e-FC Intebe kodwa ngilalanga khona sabuya thina sasesidividwa ngama-groups ngama-company. So ethi company yabuyela eNampundu isenza i-defense sesigade ama-recruit laba babuyayo basanda ukufika kwayayi kwabegcwele ukuthi lisuka khona apho sisiya kuma-training. So sasigade bona siku-defense. Sasuka-ke ku-defense lapha eNampundu ngabuyela futhi e-FC. Asahlala ngesikhathi eside sadlula sayangaphi eBheli 1. Sasifika eBheli 1 kulapho esachapha khona-ke sesibuye ekhaya. So when ufike ekhaya lapha uqalisa uku-operator? Ngisiqalisa uku-operator from ngathi from eKharipa saya eHurungwe kokaZangarara yaza izindawo zethu. Isiyajika eManapulse. Bekunjani khona ngale ngesikhathi sempa usixoxele sibili ama-operation alawenzayo? Ama-operation akhona mnandi kunje uhleli so but nxa uphakathi ku-field yakhona kodwa kuba mnandi ngoba indawo nxa suyijwayele awusaboni ubunzima kodwa kuyakulo bunzima ngoba kahle amabhunu ona ayele good transport into yonke babelayo ifacilitate yeningi manje nesasikhamba ngenyawo nje uyazi uoperate likhamba ngenyawo liyaba lingela into ikhithi ekwanileyo nje amagorilla okwakuyikhona ukuthi sasisila kakhulu ezakhamuzini izakhamuzi yizo esasizisincedisa le information sasithola kuzakhamuzi zingabona amabhunu kumbe zizwile ukuthi amabhunu angale zisitshela then sesikwazi ukuthi siya-operate njani nxa kuthiwa abali thina fanele siyenze njani. So awu-operator labo eHurungwe khona lusabacabanga? oSpacer, oManasa, oMadlozi, oMakandiya sasi-operator sonke. Ibhekili yakho yakuqala usayicabanga? Ibhekili yami yakuqala saseHurungwe. Sasizwile ukuthi amabhunu angaphi ngoba information yayileka esiza then sahamba sayale ambush sizwile ukuthi bayabuya. Fortunately babuya silele ambush bathe sebeseduze sasichaye i-early information. So i-early information osekucineni bangene ku-sector laba bayabe ngale abadubuli nxa sebesize kucine seqasha ukudubula saqasha ukudubula desidubula lawo badubula ba-return fire ngoba nxa uphonga udubula kulapho ngazo ukuthi khwa la uyathatha icover la yathi return fire nxa ungamdubulanga zadubulana kodwa thina sa-retreat lachaya ambush laqeda la retreat? Saqeda sa-retreat ngoba bona babebaningi futhi thina sasi-about 5 bona babebaningi bangena ku-sector saqasha udubula sabona ukuthi lapha i-return fire khona hayi sayenzi sa-withdraw. So ngesikhathi likhona apha eHurungwe kulesikhathi lapha ama-queue athatha abantu khona bafake kuma-keep lisurvive njani? Kuma-keep lana ama-keep hayi sasingafiki lapho kuma-keep ngoba ababegadile ama-keep babefaka abantu bechaya ipatrol khonapho kuma-keep esazuthi ufanele ukuthi basenkambeni. So lapho ukuthi uyefika kuma-keep hayi kuma-keep ungafikeki ngoba vele babebhesile khonapho bangaba lama-keep bayabe lenkambi eduze khonapho. So kwakusela abanye abangekho kuma-keep babenika ukudla? Emizini abangekho kuma-keep abakumakhip bangaba kumakhip emizini sesa-operate kakhulu siya emizini amakhip kakhulu yabaseManapulse labo amakhip lana bagcinwa khona bekhitshisa imizi yabo beyagcinwa ngani basenkambeni.
befika beyakungamatumbanyanatumbanyana kwabo khonapho amakhipho. So lina ulalivela ngapha seli-operate iHurungwe, ilanguage kokuhamba njani? Hayi ilanguage yagxamuza anti ngale bakhuluma isiShona. Manje thina esikhalangeni kusisa singcono thina esazi isikhala ngoba kuphosa kungenelane lesishona isikhalanga. Kwakungcono ukuthi okuningi uyawusizwa okulutshwane lapho ungeke uzwe khona kodwa hayi nxa usendaweni vele ulimi uyagcina ulwazi noma kodwa amasayini ayakhuluma ukuthi umuntu uchukuthi. Sezijwana. Bona bayoliphatha njani abantu bezakhamuzi? Hayi izakhamuzi azisithanda. Amagorilla ayethandwa hayi lapha ayethandwa yonke indawo amagorilla vele nxa ungafika nje ubhuti hayi liphathwa kuhle ya le information bayalinika yonke information eqondile futhi abaqambeli maka. So i-situation yamakhiwa wona ayethanda indawo leyana kumbe hayi laselizikholisela? No, amakhiwa antu yabona ayabuya kahlali ndawonye. Yiko yonke babele facility bayakwanisa ukubuya bezokoperate khonabo ba-operate bahlale kumbe 1 week kumbe njani babuyele bathole izimoto zabo babuyele batshintshe indawo ayengahlali khona amakhiwa. So iko lapho aselikholisa lina selibanjwe emzini? Isibanjwa ngobani? Amakhiwa. Hayi ngoba ubanjiwe lawe. Ngabe ubanjiwe umnyama wakho la kodwa akungavamanga ukuthi hayi ukuthi bakubambe emzini hayi kongavamanga. Lokulala emizini hayi okulalwa emizini hayi ungalala emizini endlini hayi endlini ongalala. So wena sibili backlog ngathi lapha ngaphosa ngahamba lapha yayiphi? Ibheki yaphosa ngahamba yesh sasekazangarara lapho amakhiwa asiminyezela komunye umuzi sasirelaxile nje sizidlalele awu sizixoxela kade amakhiwa ngombe baba le information ukuthi kulabantu lapha ngoba basithengisa bazofika bathi befika basaround umuzi thina yasendlini angazi kwaphunga ufika umunye ngumfana kwathi amakhiwa sithe siyalunguza bathi baqatha ukudubula saphuma bophatha ukuthi saphuma njani laphana hayi amangamabi phela laphana kuyakungela ukuthi uhlakaniphile kumbe uyachaya tactic kuyasokuzenza kodwa kuyinto kwakhona ngani nje kusadlozi sasingu3 hayi saphuma inhlanhla kulo wachaya kulo wadujulwayo saphuma phakathi kwabo bedubula saphuma kubhekiliyana yiyo ibhoki impela ngathi ngaphosa ngafa lapha. So lina lazange lidubule lapho? Hayi ungadubula njani uphuma ubaleka ungadubula azadubule hayi. Owayichayayo ke ibheki wakholisa sibili wathi hayi lapha isebenzile. Kwaba lenye ibheki futhi ekazangarara futhi enye ya saba le information ephosifanele yana yakuqala futhi amakhiwa futhi kwazwa ukuthi amakhiwa yabuya sawalale ambush futhi amburiseme njengana leyana ya azongena futhi ku sector lapho sabachaya live ke sabachaya impela sabadubula impela sabadubula hayi sachaya 4 bona mshwangu babe ngu7 babe ngu10 khona la abanye babaleka but 4 yadujula yafa khona lapho siphela. So ikhiwa liyawa lapha ulalisenza lalithatha umpopho lalithatha ibifu kumbe lalibaleka lichiya kunjani? Hayi kuyadependa umpopho vele umpopho awuchiya umpopho manje usutole armed ngoba yabusele impopho embili thatha impopho lenhlamvu hawu ngo beef lokwana uyakuthatha la ko ngoba vele siyakufuna vele ngoba sesidla khona siyasearch silichiya selibalekele ukuthi benqaya abanye bayalandela eduze khona. Hayi vele kathi lingahlala khona lapho njani futhi obvious kukayenzakala babuye khonapho kumbe laba ababalekileyo manje amakhanti awona babile communication bayakwazi ukucommunicate ukuthi ngapha sokulento enje 1 2 3 athola helicopter siluma spotter plane siziduma phezulu kumbe helicopter sizibuya khonapho phela bona babe iyabuya bayabethola helicopter
bangabuya helicopter bakwazi helicopter ngabuya amagorilla ayabaleka labana be-radio sebekhuluma ukuthi no in the position so banama-signal yabo sebebuya-ke sebethatha abantu babo labana abafileyo amakhiwa. So uhlala isikhathi esinganani eRungu yona? From 78 ngoDisemba 79 ngazo withdrawa ngabuyela futhi eZambia ngesikhathi seLancaster House ngasabuyela seNgula ngabuyela futhi eZambia kwazoba labo Lancaster House aseZambia kwazoba le ceasefire ngaseZambia. So kuthiwa ceasefire lapho niqondanga? Kuthiwa ceasefire sabuya saba kuma assembly point, so saba ePapa via Chirundu sachapha eChirundu bridge Chirundu bridge sabuya saba sePapa sazosuka ePapa saya eMashumbi eManapulse futhi kwakule yatshintsha assembly point lana ePapa yaya eMashumbi eManapulse kulapho engaba khona. Maybe ngakabuzi ngasembu point ukuthi uhamba njani. Anje la lingena lapha lile nto zenu le nhlamvu zenu bese lihlala isikhathi sonke. So isupply la lithatha isinga lisegangeni ngesikhathi khona lapha le sibo Ringo na isupply ammunition la lithatha. Isi ammunition isakwakusasiba lamalokuzeni njoba sasila original commander, so kuba le iGP uthi siyakwanisa ukuhambisana information ukuthi ngapha sishoda ngeammunition. So bakhona abahlala khona ngale abaletha neammunition umsebenzi wabo ukuletha ammunition kulapha nxa selishoda ngeammunition. So lali reporter bheka ukuthi ngapha sela ammunition, so balilethe le ammunition ukuthi sishoda ngalokho lalokho. So vele inhlamvu zazo ngashoti? Hayi zingakashoti vele sezilutshwana lihle lihambisa report akuthi ziphele du hayi akufanelanga. Lingabona ukuthi sezisehla kathesi ngoba lingadubuli daily phela. So lingabona ukuthi inhlamvu sezisehla seli-reporter back inhlamvu sezivuka. So awuthi emini lalivuka sibili from ekuseni kuze kuyothi ntambama lalitshona lisenzani? Sisenzani njani? Egangeni lalihlezi laliyabelilele okuhamba njani? Laba lihleli liyahlala liphumula lisuka li-operate lisiyale liyalidinga amakhiwo lawo liyalidinga amakhiwo. So emini liyalidinga amakhiwo? Yeah. So lalisidla ekuseni emini ntambama mbodla ntambama? Hayi khonapho uthole khona ukudla uyadla. Akula timetable? Akula timetable ukuthi uzathi breakfast lunch supper hayi akuloko akukho lokho. So ngakwazi ukuthi breakfast ukuthi kusasa nxa ungakutholanga awuzothi izakamuzi ezazinceda nxa li-operatela lapho kule zakamuzi khona. Kusengene izakamuzi ziyaliphekela hawu manje zazi-welcome izakamuzi lithanda over manje akupheka zazipheka mpela hawu. Selifikile obhuti hawu liyaphekelwa kuhle. Alihlali khona futhi liyaphekelwa nxa lisegangeni le bezolinika khona ngale. Akhona ukuthi uyarelaxa liphekelwa lisekhaya kulapho lihleli ekhaya hayi. Ngoba amabhunu angalithola azalibulala abulale labanikazi bomuzi labantwana labana so ekhaya vele kwakuchanswa kwakungasonto ukuthi uyaphonga uhlala ekhaya uyangena ekhaya. Liyangena lepatrol lidlula. Akho ukuthi uyahlengena uhlale liphekela ukudla likhonapho lidle likhonapho hayi kwakuyingozi ngoba lizabulalisa labana abantu. So amabhunu ayesithi ngabakwazi ukuthi hayi omama izakhamizi ziphekile lapho kwakuhlupha? Ukuthi iziphekile abasoze babekwazi. Ukwazi kwabo babebona time babona amajambo. Izicathulo zengu ukuthi lihambile la balonde banonto bangene umuzi. Bangafika kulowo muzi babuza ukuthi bangapha amajambo la siwabona engena la bayakhuluma izakamuzi ukuthi hayi badlule khona lapha impela. Bakhumbe ukuthi badlule khona basuke khona bayale badlule khona la babengayali ngoba ngayali usukhanda ubafihlile babevuma impela ukuthi hayi badlule khona la bayelende bebona nanzi izicathulo zabo impela ziye khona la batsho khona. Labo sibatshela ukuthi no amabhunu angafika lapha kwesikhathi elonde libatshela ukuthi siyele lingabothi siyele thina siyele libatshela ukuthi siyele bazabona izicathulo zethu ziye khona. My time amabhunu futhi uyathi ngabona ukuthi kuthiwe bayele wona akasalandi akasayi khona sijika that the other direction. Bayakwazi ukuthi bangalonda belonda bayangena ku ambush.
So laliphekelwe emzini lapha imizi ingayazi incaba abantu babe support amabhunu nalasa ukuthi zafakelwa ipoison. Hayi kwesaba hayi sasingakwesabi hayi kaningi sasingacabanga ukuthi bangasifakela bangakufakela kodwa babesazi la ukuthi bangasifakela kuzwakala ukuthi umuzi lwana sidlela phana sabafakelwa amagorilla afa azabuya amagorilla akamuzi izabatshela ukuthi lwana umuzi waphekela amagorilla afa awuyabuseshitini manje ngamagorilla lo muzi. So labo vele babengeke bekwenza. Hayi babesazi ukuthi ungaveli ukuthi bazabuya abanye hayi lapho usuchisiwe umuzi elibule uchisa umuzi. So sungena kwaSembu Point lapha uyangena yini ku National Army? Ngazongena ku National Army. Ngangena ku National Army ngaba se KG6. Ngayenza ikhosi ye quartermaster. Sasiyenzele crime bone. So sasithola amabhasi iMoto Express ekuseni iphinde izosithatha ntambama ama-4 then sasibhese KG6 azosuka eKG6 ngabuya eGweru ku eGuinea Fowl kulapha engabuya ke sesingena ku National Army sese-integratewa manje. So wena wangena kuyiphi battalion? Ngangena ku 16 yayiseNtabazinduna. So uyabuya eNtabazinduna la? Angizwa Wabuya eNtabazinduna? ilapha So yini elalwayo eNtabazinduna? esalwa nini? eNtabazinduna ngama-80 something now ngesikhathi seNtumbane. Hayi intumbane yaba before intumbane yathi ikhona intumbane thina sasemashumbi. Ngesikhathi sentumbane sasemashumbi. Bakhona babese eNtabazinduna babe ngama disabled something like that labangani babayagula njani njani kodwa babe ngekho lapha thina saba inkamba ye-integration singamasosha. Sase singamasosha sesiqedile integration bona labo babe kwenye iside labana hayi ayisibo labo. So wena uhlala isikhathi esinganani ku National Army? Ngingene ngo-81 82 83 ngaphuma ngo-83. Wawuzuphumelani masinyanga? Hayi ngase sizwe ukuthi imphume nje kade asenjiya. Pero kwasamnandi ngesikhathi esana. Ngase ngifuna ukuyasebenza ngangile appointment e-railways sengitho ngani ngile appointment ukuthi ngathola umsebenzi e-railways ngifuna ukuyangena e-railways. So uchiya uqonda nga? Ngichiya? Ngachiya ke ngaloko ngilo ngikurovela ukuthi ngizangena e-railways ngene e-railways kwayehlula waze kwaba ngo-86 ngaye eGoli. Ngaye eGoli. So wazihlalele eGoli uzowabuya kathesi? Hayi ngahamba kahle ngabuya ngo-90 ngabuya zange ngiphinde sabuyela eGoli. So wena usesiphetha lapho uhlelo ungakhangela experience yakho yempi and all those kind of things uyakuzisola ukuthi wahambelana empini? Ukuzisola ngisoli but kukhona engikufuna ukuthi ngokuhamba ngami thina abantu abalwayo impi uhulumende uyasinanzelela kakhulu. Manje uhulumende akasinanzeleli kakhulu. Ngathina sihleli kuhle siphiwe izindawo ezinhle njalo le mali ngasi yahola imali okusiyakwazi ukusupporta imuli zethu. Manje akula mali sitholayo. Imali is too little ukuthi support imuli zethu. So ukulwa kwethu empini yaze akusatshengiseli ukuthi singabantu abalwayo. But kulomunye umuntu ongathi balinika imali eDimob baphinda balinika ama-50,000 into ezinjalo so balizama mbijana. Hayi incane 50,000 indoda kuyafuna imali ukuthi uyakwanisa ukwakha indlu kumbe wakhe istore ibusiness kumbe ube lendlu yakho ukuthi echa umoya lokudla usidla ukudla okuright ngemali oyiholayo ngoba yazi ukuphiwa so imali ungasakholi futhi iyaphela imali iyaphela awungeke uhlala ulayo. So kuyafuna ukuthi imali njengepay uthola imali ukuthi uyakwanisa ukusupport imuli yakho kuhle impela hawo support imuli yakho idle ukhanga ukuthi uzuthi into engahambela empini nasi manje kade siyathethiswa uzothi lahamba siyadinga udubo sisithethiswa futhi la tata kodwa phela amaplaza apha uyawuzibona izindlu nxa usiya kobulawayo lapho kubo Western ukuthi kuzinjani
ungathi iplaza yona leyana amadumba lana ngani kuthiwa ngama-structure ngani kuthiwa yini sure bese kuthiwa ngama-veteran kutsho izindlu ehlala endlini enjeyana okotshani okungaka sure kwafuze ukuthi ngawule ndlu injengeploti ube le ndlu ube lo mgodi wakho ube le nto zakho ukwazi ukulima kumbe le tirekita ukwazi ukuthi uyalima mpela hawu ube le nto yakho right hayi khona ama-structure lokwana uze uthi mina engisekhaya ngingcono kwesinye isikhathi akula plaza walithathayo liyahlala ngumtata omunye la omunye ngani ngama-squatter manje ungathi iplaza yona leyana hayi ayisikela kulelayo hayi lokho hayi kwafuze uhulumende asinike amaplaza uhulumende ngoyafanele asinike hayi khona ukuthi igama liyekwakha lapha liseliyakha njenge-compound hayi othi inkukhu zakho ziyasuka lapha ziya ngalicatshe fanele ube le ndawo yakho ethi wena omunye indawo yakho etiyeni omunye indawo yakho etiyeni etsha umoya kulapho uyabona ukuthi ya into yayihambela empini nazi hayi siyabonga baba Nkomo ushare ama-experiences lathi ngowakwenza empini hayi lami ngiyabonga dabonga kwalo nemi ndobonga Am I